Palang tawi to unto mo to, be? Nami unto to. Niret, be? May agutin kata, be? Yun na, may unto ya, ba? Morning. Good morning. Ay, guwapa. Shh. Good morning lang ga sa mama. I love you. Ay. Atid. Kwak. Kwak, ikaw? Hi. No more na, yayay? Opo. No more na, yayay na? Ma'am. Di na ka-scared kay ma'am? Nanawag na ikaw kay ma'am. Where's ma'am? Ay, pagbangon. Wala baya kay Bado. Makita mo, ang didi. Ay! Ay, sorry.